Pasigurado ti City Veterinary Office iti syudad ti San Fernando Honda sa supply ti baboy dito syudad iti holiday season. In-interview ti Bombo Radio La Union kini City Veterinary and Dr. Flossie Decena kinunana ang masustenero ti supply tata iti demanda iti residente dito syudad inggan iti panaglipas iti tawan. Base ti monitoring ti City Vet kare ti meat dealers kinunada nga adamat itata iti pagalalaan da kare ti supply dito lokalidad isungawan ti pakaproblemahan ti supply tata holiday season para iti handa ingkod Noche Buena kan Medianoche. Ibilbilang pa ni Dr. Decena aga po iti kinaadumatan na iti hag-racers iti lokalidad nagtartarakan di baboy ket mangnamnama ritoy ang masustiner iti supply. Agaya ayam iti 320 to 330 pesos iti presyo iti karne ti baboy iti merkado publiko dito syudad. Kamo dyan na inalukoy ni Dr. Decena iti consumers at ang kilikan lagi tinalinis kan ti kalidad a klase ti karne kas sa iti malaklako ti ulag iti merkado publiko tapno iti kasta ket mapagtalan iti tinasalon at kinatalged abagbagi. Pasat interview ti Bombo Radio kini City Veterinary and Dr. Flossie Decena. Supply iti baboy, Dok? Dagiti livestock tayo for our own consumption tatang holiday season, Dok? Okay. Bombo dyan. I'm sure, supply, kat masustain na ti demand ti resident tayo dito city. Kung na ti meat dealer, nga dito iso na ti President ti Meat Dealers Association kat ado ka naman ti pag-alanda pag-sort out anda from the city. Kinda to madumot ti tayo dito city pag-racers. Han tayo nga problemain to sigurado nga masustain tayo iti para holiday, para Christmas, niche kada gito meat consuming public. Okay, Dok. Iti mo ti presyo kunana sure nga ada ito'y ag-average ti 320 to 330 ti prime cut. Sa ti panagsarita ni City Veterinary and Dr. Flossie Decena iti interview ti Bombo Radio La Union ken kuana. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union, basta radyo. Bombo.